Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Ekramullah. Aziya 13 tarík Epril 2025, roibaror hóbor, ARC News. Hóboror surhí: Arkanor bútirongor Rohingyar perecani, nizor farat wafes zaite. Bangladecor BGB torfóttun 11 zon Rohingyare wafes donor zoriya Mog bagir zulum. Poto elahat militari kaunsilor hámla, decittar moot lustan. Búsalot lustan ói aiccé dé bad ar matta Bangladecor modot. Hóboror tofsil. Arkan raijjo Bútidong elahat asé dé Rohingya musolman ókkolore nizor farat nizore wafes nodiyóre háli zagat gór bani dibolla buli Mog bagiye kucíc gorí aiyédde yíanore Arkanor riport mozin zana giyé. Arkanor Bútidong elahat asé dé 30 cánor uore Rohingyar fara ókkolore Mog bagiye sáf gorí aiccé dé yíanoddú ehónor thaimor mazé tinnán farar Rohingya ókkolore nizor farat nodiyóre bilor mazé gór banibolla kucíc ókkol gorí aiyédde yíanoreyó Arkanor riport mozin zana giyé dé yíanoddú Rohingyar zagar mazé Rohingyare gór banibolla kucíc gorér, nizor gór nizore cántir torof loi noder. Ehónor thaimot Arkanor Rohingya ókkol beca beci perecanit asé dé yíanoddú 30 cánor uore Rohingyar fara ókkolore Mog bagiye cáleng gorí aiccé dé, éçe bútore Cá Bazar Mongritong hoóde yíanoddú, Peleidong Mobil hoóde yíanoddú, Monirua Monifara hoóde yíanoddú, Malama Rongfara hoó yíanoddú, Badana zendán asé yíanoddú, Micong hoóde yíanoddú, aró oinno oinno farar nam ókkol dóriyóre aiccé dé yó asé. Rohingyar farar manúic ókkol begór boni giyé dé ítara ehónor thaimot nizor wotoni farat zaite beca muckil ói aiyédde yíanoddú Mog bagiye zaga diyé fán goríyóre ódode Rohingyar zagar mazé Rohingyare gór banibolla kucíc gorí ailé yó wotoni zaga ókkolot noder, nizor sombot zendin asé iín cántir torof loi wafes noder. Ehónor thaimot Rohingya ókkol beca perecanit asé dé yíanoddú beca beci mosjid madarasa ókkol accíl dé iíno lustan ói giyé dé yíanoreyó elan goríyóre aiccé. Yían óiye dé The Arkan Express News Report. Arkan raijjot Mog bagir zulum bordac gorí nofarí janore basaibólla Bangladecót sára loibolla kucíc gorédde Rohingyare wafes decót diyaiyédde yíanolla Rohingya ókkol beca beci zulumor cíkar wala boni aiyédde yó asé. Bangladecór BGB torfóttun Rohingya 11 zon Arkanottún Bangladecót faradde thaimor mazé Bangladecór BGB torfóttun taráre gereftari gorí baade wafes Mondu elahar mazé de félaiyé. Wafes de félai baade Mog bagi ókkole talac gorí Rohingya iínoré dóriyóre ezzonor gá 30 lak foijjonto thiañ ókkol loiyé hoódde yíanoreyó Arkanottún perecanir sáte riport di aiccé dé yíanoddú. Ehónor thaimor mazé Bangladecór BGB torfóttun zodi Rohingya gínoré wafes férot nodito buli Rohingya gín zulumor cíkar wala bana nofoitto dé yíanoreyó Rohingya ókkole beca beci perecanir sáte elan gorí aiyédde yíanoddú Mog bagiye thiañ ókkol loiyóre wafes eri diyé dé yíanoreyó Arkanottún perecanir sáte elan goríyóre aiccé. Yían óiye dé Mondu Daily News Report. Arkan raijjo Poto cóoror mazé militari torfóttun Eprilor 11 taríkor biínnar hálotor mazé hámla uggúa gorí aiccé dé íbar mazé Rohingya musolman ókkol táke dé éçe beca beci bum ókkol foronor zoriya Rohingyar moot óiye dé yíanoré Rohingyar hórkoti goiyé perecanir sáte elan goríyóre aiccé. Poto cóorot asé dé Rohingyar fara ziyánoré Céñ Nipi hoó yíanor dukkíta kemor mazé yó foijjé dé yíanoddú Rohingya ókkol honóbitta duk hoctho goríyóre Arkanor zobinor uore solafira gorí aiyédde thaimor mazé Arkan raijjot militariye hámla gorí dibat beca beci Rohingyar lustan ói aiyédde yíanoddú Rohingya gáil ói aiyédde yíanoreyó perecanir sáte elan gorí aiccé dé yíanoddú Poto cóororé Mog bagiye kobza gorónor zoriya Mog bagiré militari torfóttun marir hoileyó ódode Rohingya ókkol lustan ói zargói de yían uddú. Ikká zaliyó Rohingya morer, ikká zaliyó Rohingya morer, farar uoror moris boinná hoiyóre perecanir sáte elan gorí aiccé de yían uddú. Ehónor thaimor mazé Arkanor Rohingyare basai lonnán beca beci zorurilla sát foóñsi aiccé de yíanoré yó elan goijjé. Yían óiye de Western News report. Bormar decót 28 tarík Marc 2025-or hálotor mazé Mandalay hoóde yíanor mazé búsalonor zoriya beca beci decíttár lustan ói aiccé de yían uddú, decíttár moot óiye de yíanolla buli Bangladecór torfóttun beca beci perecani zahér goríyoré din din Mandalay mazé modot ókkol foóñsai diya de yíanoré yó Bangladecór torfóttun elan gorí aiccé de yían uddú. Bangladecót asé de nevi ókkolor torfóttuno 11 tarík Epril mazé yó beca beci malfottor ókkol Yengumot foóñsai diyé de yíanoré Bangladecór torfóttuno elan gorí aiccé de yó asé. Beca beci Bormar decítta ókkol perecanit asé de ítaralla buliyóre Bangladece modot gorí zadde yían uddú. Eke eke tin saibar foijjonto Bangladece Bormar decíttalla modot foóñsai diyé de yíanoré yó Bangladecór torfóttun elan goríyoré aiccé. Yían óiye de Bangladesh report. ARC News ore sóiya, fúnoiya, like, share, comment, subscribe goríya ókkolore tehe dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.